Вӑрмар районӗнче кӑҫал ултӑ вӗренӳ учрежденине тӗпрен юсамалла пулнӑ. Тӑваттӑшне хута янӑ, тепӗр иккӗшӗнче строительсем малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл шутра район центрӗнчи «Березка» ача садӗнче. Ӑна ҫурла уйӑхӗнче туса пӗтермелле пулнӑ, анчах та Чулхулари подрядчик тивӗҫне пурнӑҫлайман. Халӗ кунта урӑх специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Надежда Александрова тӗплӗнрех. Хӑйне шанса панӑ объекта Чулхулари жилсервис пӗрлешӳ вӑхӑтра вӗҫлеме васкаман. Виҫӗ уйӑхра плана 10% кӑна пурнӑҫланӑ. 2 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫав вӑхӑтрах строительсемшӗн меллӗ ҫуллахи вӑхӑта сая янӑ. Подрядчик яваплӑ пулманнине кура муниципальный контракта пирӗн прахӑҫлама лекрӗ. Ун хыҫҫӑн ҫӗнӗ подрядчикпа ӗҫсене пуҫласа ятӑмӑр. Малтанхи подрядчик жилсервис шалта ватмалли япаласене кӑна тунӑ, ҫавӑн пекех крышӑна юсавланӑ. Иккӗмӗш подрядчикпа ача сачӗн администрацийӗ 14 сентябрьте ҫӗнӗ контракт ал пуснӑ. Ҫав контракт тӑрӑх паянхи кун АОК Урмарская пирӗн объект ҫинче ача садӗнче юсав ӗҫӗсем туса пырать. Подрядчик улшӑннӑранпа кунта ӗҫ шавӗ тӑрать, тет ача сачӗн ертӳҫи Елена Никонорова. Кашни кун объектра 15-20 ҫынран кая мар тӑрӑшать. Вӗсене валли юлнӑ укҫи 14 миллион ытла пулчӗ. Ҫак укҫана, в общем, мӗн туса ӑнӑҫласа ӗҫсене тӗплесе туса пӗтерме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Вӗсем халӗ тӑваҫҫӗ шалти ӗҫсене, шалти ӗҫсемпе пӗрле унта шыв кӗртеҫҫӗ, отоплени тӑваҫҫӗ, вара канализацисене тӑваҫҫӗ. Березка ача сачӗ 1965 ҫултанпах ӗҫлет. Кунта нихӑҫан та тӗп юсав пулман. Ҫавӑнпа та строительсен ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк. Халь урай ӗҫӗсем, отоплени ӗҫӗ, штукатурка ӗҫӗ, плитка ӗҫӗ, пӗтӗм ӗҫе веҫ тӗрӗссипе каласан веҫ ҫӗнӗрен тумалла. Отоплени яма тӑрӑшатпӑр пӗрремӗш очередь. Шалти ӗҫсене ҫӗртӗннӗ. 15-мӗш декабрьччен ӗҫсен вӗҫленмелле, эпир шутлатпӑр маларах пӗтермелле тесе. Строительство вӗҫленессе ҫӗр ытла ача тата вунӑ воспитатель чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑтлӑх Вӑрмарти ытти учрежденисене вырнаҫтарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.